Meie platsi peal. Jaa, jah. Sa ei pea paugu sisse, kui mulle... Jooksin tagasi, jah. Hoid lead, M4-ga. Hoid lead. Kes siin ees? Vaatad, selga ei saa nüüd selle. Tuli kõrna, tuleb. Hoid lead, C4 lasti hoid lead. Ai, kaks vendel, kaks vendel. Ma ei see nii lasti jõu, mina. Kaks vendel. Häkkerid. Ma proovin tagasi, ma ei jõuda. Vaatad, see... Annad C4-ga nii kaugel jooksul, kui ma sain surma. Sain surma. Lendasid, jah? Lendasid. Vaart siia jälle. Jah.